Apakah tadi? Apakah Anda tabi? Banyak orang merasa sudah makan sehat, tapi tubuh tetap lemah. Rahasianya bukan di makanan instan, melainkan di dapur kita sendiri. Kulkas. Ada 8 makanan yang kalau disimpan di kulkas, justru bisa berubah jadi ancaman. Tape singkong, bawang merah, semangka utuh, kopi bubuk, daun kemangi, minyak zaitun, coklat hitam, dan kentang. Semua bisa memicu risiko kanker dan penyakit kronis kalau salah simpan. Mau tahu cara penyimpanan yang benar agar tetap sehat? Tonton video lengkapnya di kanal saya, sudah saya unggah di sana.